Kamnono, uke mnono, matso uke mnono, uzidi na uona. بسم الله الرحمن الرحيم. Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, permettez-moi tout d'abord, à l'occasion de cette nuit bénie du Miraj, au cours duquel notre prophète, paix et salut sur lui, a fait son ascension, de souhaiter à chacune, à chacun d'entre vous, ainsi qu'aux membres de vos familles respectives, santé, bonheur, réussite et prospérité dans nos villes et villages et dans nos foyers. Je joins mes prières aux vôtres pour qu'Allah le Tout-Puissant déverse sa grâce sur nous et pour que les bénédictions de ce mois sacré soient propices à la paix, à la sécurité et au progrès dans notre pays et dans l'ensemble des pays de la Oumma islamique. Mes chers compatriotes, les résultats officiels de l'élection présidentielle et celle des gouverneurs des îles, proclamés par la Cour suprême, confirment ma réélection dès ce jour et mettent fin à mon statut de président en congé. Ils consacrent également l'élection d'Al-Hajj Anis Chamsoudine comme gouverneur de l'île autonome de Ndzuani et ouvrent la voie du second tour pour l'élection des gouverneurs de Ngazidja et de Mwali. Je tiens ici à saluer les institutions nationales, régionales, insulaires et communales en charge de ce scrutin pour le travail effectué en vue d'assurer le bon déroulement global de ces élections dans la paix et la sécurité, ainsi que l'ensemble de nos partenaires bi- et multilatéraux qui ont voulu nous accompagner dans ce processus. Ma première réaction ce soir est de rendre grâce à Allah pour sa bienveillance et pour les bienfaits qu'il ne cesse de prodiguer à notre cher pays. Voudrais ensuite, en votre nom à tous, rendre hommage à l'Armée nationale de développement et aux forces de police de notre pays pour les missions qu'elles accomplissent au quotidien pour assurer notre sécurité et la libre circulation des personnes et des biens. Mais je salue en particulier le professionnalisme qui a été le leur, ainsi que le sang-froid dont elles ont su faire preuve tout le long de ce processus électoral. Je voudrais aussi et surtout vous remercier toutes et tous, mes chers compatriotes, pour votre patriotisme, votre civisme et pour avoir su relever ce défi. Sans prétention aucune, nous pouvons en être fiers. C'est la première fois de l'histoire de notre jeune nation que l'État a assumé de bout en bout un processus électoral. Mes chers compatriotes, vous m'avez fait le grand honneur de me confier une fois encore et à une nette majorité la lourde responsabilité de conduire à la destinée de notre cher pays. J'ai conscience aujourd'hui, encore plus qu'hier, du poids des responsabilités qui m'incombent et qui m'attendent. En effet, cette confiance renouvelée me fait l'impérieux devoir de mettre en œuvre dès aujourd'hui le projet de société que je vous ai proposé lors de la campagne électorale et que vous avez majoritairement approuvé par vos suffrages. Mais la priorité ici et maintenant et toujours reste la consolidation de notre unité nationale, la paix et la sécurité et la cohésion sociale. La période électorale que nous venons de traverser a été une dure épreuve pour notre nation. Des événements malheureux ont émaillé le scrutin et la période post-électorale. Les forces mal intentionnées, habituées à entraver la stabilité et le développement de notre pays, ont refait surface. Mais je vous remercie, mes chers compatriotes, de n'y avoir pas cédé. Grâce à vous, notre pays et ses institutions ont sorti renforcés de cette épreuve, confirmant ainsi que la démocratie, la voie des urnes, l'alternance pacifique et la continuité de l'État, qui font désormais partie de nos valeurs, sont et restent un idéal commun, un patrimoine à défendre. Mon premier devoir aujourd'hui sera alors de préserver ces acquis et d'œuvrer pour un retour rapide à la normale. Il est un temps pour le début et la fin d'une compétition. Celui relatif à une compétition électorale s'achève avec la proclamation des résultats par notre structure qui est la Cour suprême. Ainsi est venu le temps du travail et des solutions où l'État doit assumer pleinement ses devoirs et ses droits. En effet, les événements alarmants de ces derniers jours nous ont montré que notre pays reste fragile. C'est pourquoi, comme d'habitude, je ferai de la paix et de la sécurité dans notre pays mon cheval de bataille. La paix et la sécurité dans notre pays sont et restent nos principales richesses et nos biens les plus précieux. J'y veillerai avec la plus grande rigueur. Œuvrer pour la réconciliation des cœurs sera aussi une de mes priorités. Ainsi, comme à la veille des assises nationales et du référendum constitutionnel, et en conformité avec ma volonté maintes fois réaffirmée de dialogue intercomorien permanent, je tends avec humilité la main à tous les acteurs de la classe politique, au premier rang desquels mes anciens frères candidats à ces élections et les partis politiques de l'opposition, pour que nous œuvrions ensemble en vue de restaurer la confiance durement éprouvée par la compétition électorale. Mais sans vous tous, mes chers compatriotes, rien ne peut se construire. C'est ensemble que nous réussirons. Nous avons décidé de prendre notre destin en main et d'affirmer la souveraineté de notre État. Nous ne le regrettons pas. Personne d'autre, aussi bienveillant qu'il soit, ne peut agir mieux à notre place. J'ai pris des engagements durant la campagne électorale. Inch'Allah, je les tiendrai. Certes, nous comptons sur l'aide d'Allah et l'accompagnement de nos partenaires. Toutefois, c'est ensemble, en tant que peuple souverain, que nous pourrons rendre notre pays politiquement plus stable, économiquement plus fort, socialement plus solide, en bâtissant ensemble un État de droit. C'est ensemble que nous réussirons à inscrire les Comores que nous aimons parmi les pays émergents en 2030 et en faire un pays en paix, en sécurité, où il fait bien vivre. Oui, nous en sommes capables. Vive la République, vive l'Union des Comores. Je vous remercie. Ngwaipvendza mwelewa ka zinu nde ze voti zahisa, harumwa o kadi wa handa. Sha amma lazima mniruhusu nizingare eshabaha shahe masihu matukufu yanu. Ridjuwao sontsi pia Mngu hadjaanlia harumwa entsi hatru siku ya sherehi, na nde masihu ya Miraj, nimbushiriyeni kheri eka Mngu hapvendze. Sontsi pia rasi rowana, rihundre kheri, rihundre na amani, rihundre na undro. Ye kheri yo tsena ngamwibushiriyo zentsi wananyasi za kiislamu, na ne zentsi wananyasi tsena baki tso waislamu, ngarombao Mwenyezi Mungu yawanike kheri eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Rienshi sontsi pia ze voti. Leo ze résultats pvo zakautolwa, baada za handani zatolwa na inu ripara o CENI. Epvo nge yapvo, ndrongoo ya handani ndo ukaya ngamshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuriyeni, ha ukaya mimi président naka candidat naka congé, randzi leo e congé hangu ihisa, ngamrudi ndedje hazini. Pvamwedja nami Anis Shamsudin, havotewa gouverneur wa Ndzuwani, sha uwo kana udjo henda hazini, haka lazima afanywe investiture, haka kadjakana place iyo, mange kadjaka congé hama ndami, ye ngulindo investiture. Yapvo ngaromba Mungu, e deuxième tour yabaki, harumwa ma gouverneur wa Ngazidja na Mwali, ze ndrongoo zipvire ha amani na usalama, wa Mwali na wa Ngazidja, Mwenyezi Mungu adjaanliye, watsauwe ye mndru udjoka mwafaka ne siwa zahao, udjoka mwafaka tsena ne ntsi hatru eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Yapvo haizo pia lazima rishukuriye Mwenyezi Mungu. Uka risoma siku zamba kado zindji, kapvatsi hata mba taabu harumwa ushukuriya Mungu, uka na katwa shukuriya ngu hendje zizo. Epvo nge reka uhundru maitere lazima shukuriye. Epvo nge rienshi sontsi pia ye examen yandisa rantsi réconciliation za assises nationales. Radja référendum, radja rakautimizi heze voti, hama nde heli ze assises ne référendum yahamba, riono pia ye maguguma yakaya, sha Mwenyezi Mungu harisaidia, ho undro wahanyu, no utilivu wahanyu wa Komori, Mwenyezi Mungu hadjaanlia rishindi hata riwaswili, yapvo na rimshukuriye Mwenyezi Mungu, udjo rizidia tsena eka Mwenyezi Mungu hapvendze. Sha ngamdjo uka radhi ha dzina lahanyu, nishukuriye wanama wahe le jeshi, no wahe polisi. Haka ho wakati wo pia ni, randzi hale, wo ufanya hazi hao, si uzienshi, sha wakati wo hata dje una baha ngamdjuwao namna wafanyao hazi, ngamdjuwao eza wahundra, hasibabu nde hazi yahao, pvo ngamfikiri ukaya wandru wao ngwa mérité ukaya riwanike marahaba spécial, shukra za waladhimu, Mwenyezi Mungu adjaanliye, wabaki ne professionnalisme yahao, waifanye hale ufanya hata ishinde iribaliye e amana twikaye. Nzingarisha bashi ntsena nishukuriye zinu zikao zahantsiwa zakao swarifu ze voti. Yapvo ya juu la inomba Cour suprême, yakautowa ze résultats leo, ridja inu yambwa o CENI, ngapvo wambwa o CEI, ngapvo wambwa o CECI, sha izo pia zo tsanganyiha ne wizara habari za ndani, ili wapange ze voti izo. Mwenyezi Mungu hadjaanlia wazifanya zirifai haka riwaswili. Pvo nge yapvo ngariwashukuriyao. Nzingarisha bashi ntsena nishukuriye wananyasi, rambao ma partenaires. Reka ya nde makongomanyo, hauka nde zentsi, o wakubali. He roho waridunga marahaba mendji. O wahadja wadjaka wenda nasi harumwa ye examen inu, hata riwaswili, ngariwashukuriyao Mungu, hauka waka pvanu waono, yo tsi sawa neka mndru nge pvondze nguishiyo, hau nguono, eza heza sa tsena, epvo nge ngariwashukuriyao Mungu hadjaanlia washinda, wadja pvanu. Sha pvo kwezi watukufu wa Komori, ngamdjo uka radhi watsina ufahari, nimwambeni ukaya naridjifahari si wa Komori. Nimwambeni ukaya mfanya ndrongoo zalingana nanyi. Ukaya wakati wazee wahatru warenge azma uka ridjirenge, ridjirenge ridjendese, yapvo mzonesa ka ngaridjo shinda. Ula wanaliza kaudjiri pia, zidjiro mahalani pia ha usikitifu. Sha ngarishukuru Mungu ukaya mfano wa ntsi zindru wadja, mahala mandru wadja, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ye uriangalia, epvo nge mfanya ndrongoo ndjema, zalingana nanyi, pvo nge sidjo handza, leo inu rishukuriye Mungu, rike fier, hau rishukuriye wazee hatru warenge indépendance inu, hauka wadjuwa ezo wakaufanya. Hauka leo ndo handani, e daula Komori yakaufanya voti, heze ntsida zahayo, hayo she. Ndo handani. Ngasina maha 44 ya indépendance, leo ndo handani, leo wandru waka ushinda wafanye voti, rizifanye sisi, heze mpande pia hata riziwaswilishe. Epvo nge wo ufahari uhu, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ike uwo mwando mwema, wa ukarele, wa uka ladhima regeze dhwamana zahatru, ngena udjo ka urisaidia, yadjadja risaidiye. Yapvo zipviri, nyontsi pia mziono, pvapviri maduza mendji yahadja, sha alhamdulillah, mbaki mkama swere, mbaki mkama kini, ze ndrongoo zipviri, izo kweli, pvapviri wana tabu mahalani. Sha karino hamba izo mwonao, kanga mahala kazidjiri, unga wanadamu wafao na kadha na kadha, hunu kazidjadjiri baike ha usikitifu. Baanda zidjiri, mwone za nshi pia zapvira, sha Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu, ngari amini ukaya ngudjo lipva, na yena fanya ngudjo lipva he kiasi yafanya. Yapvo kwezi watukufu wa Komori, hapvaha inu niko mpira pvaha, hapvaha idhwamana ngiyo yahangu. Namwambe nika kweli tsidjibiwa, sha ala kulli hali si wanadamu. Uaminifu mwanifanyiyao, randzi handani, nazo renga dhwamana zinu. Nazo kati nazirenga ha nvuu, mwanihimiliya. Nadja nda harumwa voti, mwanihimiliya. Nadja nda harumwa voti, yakana trois deuxième tour, mwanihimiliya. E safari inu tsena, e dhwamana inu, mnikayo, wenge tsidjo handza munitole fatiha, Mwenyezi Mungu adjaaliye ntsi mtsindzo nitoma haka Mwenyezi Mungu apvendze. Mungu adjaaliye, e yangu mwaifanya, ne confiance, uaminifu mwafanya, ritsanganyihe pvwadzima, rishinde. Ila programme namwelesheyani ukaya, inu nde ilo maswala harumwa entsi yahatru, mwaikubali, mwaivoti ha ufubatru, ritsanganyihe sontsi pia riitre ndziani, Mwenyezi Mungu adjaaliye ntsi yahatru, rishinde, maudu, ridjifahari, tsi voti bahi. Sha ridjifahari, haini mndru djo dja hunu, haone entsi liyo, haweka mndru hende pvondze, mndru adjifahari, harumwa entsi yalawo, ze ndrongoo izo pia, kazina ushinda zipvire, eka ngaridja tsanganyiha, rafanya hazi iyo. Epvo nge yapvo, ngamtsaho uaminifu wahanyu, harumwa ze voti, marahaba mendji, sha pvala ze voti ula mwezi mdzima, na pvaha ngasina mezi 30 djo kawi pvausu. Pvenge uaminifu wo tsidjo tsaha rike pvwadzima, Mwenyezi Mungu ashinde yarwaswilishe. Tsina udja mtsudu wakati wambe zahe programme, au kari zamba. Lazima rido zamba. Sha ngapvo ndrongoo pvo ko lazima riyambe, haini wakati tsoyamba, na nde amani yahatru. Ndo uka rike pvwadzima ntsi yahatru, rike harumwa amani, rike harumwa mkontsi wa amani. Endrongoo iyo, haini wakati lazima riyambe, na pvo tsi ndo uka riyambe sha riyifanye. Na nyi ngamdjuwa ukaya, izo ndizo nkohamba, na mi alhamdulillah, mi usana tsifanya, he kiasi nashinda no msaada wahanyu, hata ridja hundra pvaha ngasi harumwa amani iyo. Epvo nge upande uwo, iyo ndo unda ntsi, na unda ntsi handani li amani, ngarudjuwa sontsi pia ukaya amani, iyo nde neema nkuu. Wandru wangu wana gashi kwatsina amani, kalitsina mana. Watsona tamba gashi walona amani, sha ngwahundro mana. Pvenge ngaromba Mungu sisi, rikene amani, rikene ligashi sha, ye amani nde muhimu. Yene mana ko ngaruno rahunde ntsi, hau ngaruno ra continuer hunde ntsi yahatru. Yapvo mwandzo nambe kwezi watukufu wa Komori, uka iyo tsi hazi ya mndru mdzima. Leo ndawe ne mndru mshe no ndaho ni hazi yahaho. Sha eka ridja leo hazi ya mdji, hau ya mraya, hau ya bavu, hau ya isiwa, hau ya daula, iyo hatru sontsi pia. Epvo nge kweli rivurana no wanama, harumwa kandida kamili wo, rakanda ripvaze voti, rivurana sha, lazima ridiwaze. Ula wakati wapvira. Wangazidjamba kakairi zinu hana zindrwadji. Epvo nge zapvira pia mamtsauka na rizidiwaze, ridje ritsanganyihe. Ridje ritsanganyihe, ngapvo mparoni bo wanama. Hususwan ndanyi raka ushindana maka makandida. Haunda zinu parti za opposition, hauka Cour suprême wa déclarer ze résultats leo, ngasi harumwa état ya haki, yapvo ze voti zihisa upande wa raisi, ngarendao zahe ma gouverneur, zabakia ndo uka leo inu riunde ntsi yahatru ike ntsi ndjema, iyo dhwamana hatru sontsi pia. Nde mana pvo ko mi tso zamba, mi uzifanya, randzi maudu, kati ze voti zidjo tolwa, zahe ma gouverneur, rifanye investiture, ngami tayari, ritsanganye sontsi pia, ridje, rangalie neza ufanya sontsi, ye ntsi yahatru ritre ndziani, pvenge iyo mengoni mwe message nkuu nakandza nipvehe, ukaya ze ndrongoo zaka udjiri zataabisho wandru, na ridiwaze, hauka Mwenyezi Mungu nde hamba ukaya ena udjo diwaza, yeye nde udjo mlipva, pvenge na ridiwaze udjo lipva, sha, rifanye zila zitsidjiri tsena. Apvo ndo uka leo inu rishinde rikentsi, rifanye wandzani wa roho rike pvwadzima, ridjo kentsi inu yahatru. Haini zidjo uka ndjema ngaridjo zihundra sontsi pia, ha usikitifu ezidjo udja mbi, si nde ridjo hundra pvo nge, ezapvira zipviri, rike pvwadzima rende, ye émergence riyamba uka ngarizo ritre ndziani, iyo tsi rêve, zo ndrongoo za kweli, Sha kena humkiniha eka kartsi pvadzima. Yapvo nge watukufu wa Komori, ngampveshelo marahaba mara sa tsena, nishukuriye Mnyezi Mungu ne neema inu, niombe Mungu ka Mungu apvendze, izo rahamba, yatrie harumwa zindzia za urende ka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamnono, uke mnono, matso uke mnono, uzidi na uona.